master decision for safety and security ဒါကလည်းရှိမှာเนาะဆရာတို့ ਨੇ ဖတ်ပြီးသားပါเนาะ master decision မှာတခါလဲဖတ်သွားတယ်เนาะဆိုတော့ chapter 5ထဲမှာ safety နဲ့ environmental protection အတွက် master decision ရှိတယ်เนาะအခုဒီ chapter မှာကျတော့ master decision for safety နဲ့ security เนาะ safety နဲ့ security အတွက်ရှိပါ control and compliance ဒါလေးကျွန်တော်နည်းနည်းကြည့်ပါเนาะ control and compliance ကတော့ဘာကိုပြောလဲဆိုရင်တကယ်တမ်းပြောရင် post control ပေါ့ post control အသင်းမော်တွေနဲ့ပတ်သက်ရင်ဘာတွေစစ်တယ်လဲဘယ်လိုတွေလုပ်တယ်လဲเนาะဒီကိစ္စကိုကျွန်တော်ကဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ post control ကတော့ဘာတွေလုပ်လဲဆိုရင် control of the ship import မှာ for the purpose of this chapter every ship to which this chapter applies subject to control one port or another country government တခြားနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံရဲ့စိတ်ကမ်းဝင်တဲ့အခါမှာเนาะ subject to control ပေါ့ control လုပ်လိုက်မယ် duly authorized by government and who may be the same as those carrying out the function เนาะ190မှာပြထားတဲ့အတိုင်းပဲဆိုတော့ chapter 1ရဲ့ regulation 90ပေါ့ post control ရဲ့ပုံမှန်လုပ်တဲ့အတိုင်းเนาะ such control shall be limited to verify that is on board the valid international ship security เนาะအဲ့တော့အဓိကဘာလာပြီလဲဆိုတော့ valid international ship security certificate ဒါလည်းကျွန်တော်ကရှေ့မှာချိန်ဖန်များစွာပြောပါတယ်တခုခုနဲ့ကိုက်ညီမှုရှိမရှိကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တို့ကဘာအရင်ကြည့်တာလဲဆိုတော့ certificate ကိုကြည့်တာဒါ certificate ကိုကြည့်တော့မှ certificate မှာ okay တယ်ဆိုတော့မှသူကသွားတယ်เนาะအဲ့တော့တကယ်လို့ ISSC မဟုတ်သေးဘူးဆိုရင်တော့ interim ပေါ့ယာယီ certificate ရှိလေရ interim နောက်ကျွန်တော် certificate ရှိမယ်เนาะဒါကဟို post control ပေါ့ post control ကစစ်တဲ့အပိုင်းကိုပြောတာเนาะအဲ့တော့တကယ်လို့မကိုက်ညီတာတွေ့ရင်ဘာလုပ်မလဲပေါ့เนาะအဆင်မပြေဘူးမကိုက်ညီဘူးเนาะ clear ground ပေါ့ဒါဆို set control measure as follow inspection of the ship delaying the ship ဘာတွေလုပ်မလဲဆိုရင်ဒါတွေလုပ်မယ် detention of the ship restrictions of operation including the movement within the boat or expulsion of ship from the boat စိတ်ကမ်းအဝင်မခံမဲနဲ့เนาะညင်းတာတွေစိတ်ကမ်းတွေကနေမောင်းထုတ်တာထိတောင်လုပ်လို့ရတယ်เนาะဆိုတော့သူကရှေ့မှာဘာလဲဆိုရင်နောက်မှာဖိုင်နဲ့လည်းကျွန်တော်ပါလာပါလိမ့်မယ်เนาะသူကဘာရှိသေးလဲဆိုတော့စိတ်ကမ်း10ခုပေါ့ security level last time post ဆိုတော့ပေါ့เนาะ security level ရဲ့စိတ်ကမ်း10ခုရဲ့ security level ကိုနော်သူကဖော်ပြထားတယ်အဲ့မှာအဲ့ဝင်လာတဲ့စိတ်ကမ်းတွေကအားလုံးဒီ ISPS control ရှိတဲ့စိတ်ကမ်းတွေကြီးပဲဒါဆိုရင်ဒီသင်းမောကျွန်တော်အကြမ်းအဖြစ်တော့လုံခြုံနော်စိတ်ချရတယ်လို့ယူဆနော်အဲ့လိုမျိုးပဲနဲ့သူက security measurement မရှိတဲ့တနေရာဝင်လာတယ်ဆိုဒီသင်းမောမှာခုနလိုပုံခုပြီးတော့လိုက်လာတဲ့အကြမ်းဖက်သမားတွေပါလာနိုင်တယ်ဒါဒီဇက်လိုက်ရဲ့အစကဆရာတို့ပြောထားပြီးတော့အမေရိကန်မှာရှိတဲ့ World Trade Center ကိုနော်ကျွန်တော်ခုနအကြမ်းဖက်သမားတွေတိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာကြီးကတကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုအမေရိကန်နဲ့နော်ဒီယူရိုကသူတို့ရဲ့ safety standard အရာ security standard ပေါ့ဒီမှာတော့ safety မဟုတ်တော့နော် security standard အရာသူကသူ့နိုင်ငံကိုမထိခိုက်အောင်လို့ဒီသမောတွေကတောက်လျှောက်မှာနော်ဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲဘယ်တွေသွားခဲ့လဲဒါတွေသူကသိချင်တဲ့အတွက်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ security ကိုသူက emphasize လုပ်ပြီးတော့ပေါ်ပြတာနော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကဒီဟိုဖတ်တိုင်းမှာဒီမှာရေးထားတဲ့ချက်တွေကိုစဉ်းစားတိုင်းမှာကျွန်တော်ကအဲ့ဒါလေးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ချိတ်ဖို့လို့နော်ဒါဆိုရင်သူကဘာတွေမေးမလဲပေါ့နံပါတ်1မှာလာပြီရှင်း intending to enter the port of another country government တခြားနိုင်ငံတွေရဲ့စိတ်ကမ်းတွေဝင်တော့မယ်ဆိုရင်တဲ့နော်ကျွန်တော်ဗာရေးထားလဲဆိုတော့ဒီမှာကျွန်တော်နော်နံပါတ်1ပေါ့ဒါလေးတွေကိုဆရာတို့ကြည့်ရမယ် that the ship possesses a valid certificate ရှိရမယ်နော်နံပါတ်2 security level at which the ship is currently operate လက်ရှိ security level ကိုပြောရမယ် security level at which the ship operate in previous port ကျန်တဲ့စိတ်ကမ်းတွေမှာရှိတဲ့နော် security level previous port ကိုပြောတာနော် conduct the ship port interface within the time frame specific time frame အဲ့ဒီ time frame ကဘာကိုပြောလဲဆိုအောက်မှာနော်ကျွန်တော်ဒီမှာ 2.3 ကိုညွှန်းပါတယ်နော်ကြော်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်ပါမယ်မထူးပါဘူးဒီမှာ 2.3 ပေါ့အဲ 2.3 ကကျွန်တော်ဘာပြောထားလဲဆိုတော့ the ship shall keep the record of the information ပေါ့နော်အဲ့တော့ record of the information ရှိရမယ် 2.3 ကိုပဲတားလိုက်ဒီဘက်ထိရောက်သွားတယ်များတော့အဲ့တော့နော် the ship shall keep the record of the information and refer to 2.1 for the last time post of ဒါပဲ10ခုစာအတွက်နော်စိတ်ကန်း10ခုမှာဝင်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒီချက်တွေကိုနော် record လုပ်ထားမယ်အဲ့ဒီချက်ကိုပေးရမယ်နော် within the time frame ဆိုတာအဲ့ဒီ 2.3 မှာရှိတဲ့ time frame ဆိုတာလောလောပြောရင်10ခုစာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ပြန်တက်မယ်ဆိုရင်နံပါတ်3ပေါ့ security level ပေါ်ပြရမယ်နံပါတ်4က special or additional security measure တွေရှိသလားเนาะနံပါတ်5က appropriate ship security procedure เนาะ maintain during the any ship activity within the time frame အဲ့တော့ခုန ship to ship လည်းဖြစ်နိုင်တယ် ship to show လည်းဖြစ်နိုင်တယ်เนาะနံပါတ်6ကတော့ other practical security related information ဒီချက်တွေပေါ်ပြအဲ့တော့သူကဘာလုပ်တာလဲဆိုတော့စိတ်ကန်းကိုဝင်ငံနီးတိုင်းမှာသက်ဆိုင်ရာเนาะစိတ်ကန်းကိုမဝင်ငင်မှာကျတော့အဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ information တွေကိုเนาะစိတ်ကန်းတွေကိုလှမ်းပို့ပေးရမယ်လှမ်းပို့ပြီးတော့မှစိတ်ကန်းကလည်းဒါကိုကျတော့ဒီသမောကိုခုနလိုဝင်ဖို့အတွက်ကိုခွင့်ပြုနိုင်တယ်เนาะအဲ့တော့ပြီးတော့မှ post control ကတက်ပြီးတော့စစ်အောင်မှာစစ်တဲ့ချိန်ကျရင်အပေါ်မှာပြောတဲ့ control measure တွေကိုသူကလုပ်လို့ရเนาะအဲ့ဒီမှာတော့တကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုရင်သမောနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကတော့ပဲသိပြီးတော့ဒီလေးမရှိပါဘူးเนาะဒီမှာကျတော့ post facility အကြောင်းလေးတော့နည်းနည်းလေးဆက်ပြောပါတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကိုက master ဖြစ်တဲ့အတွက်เนาะနောက်ပိုင်းမှာခုန company secret စာတို့ဘာတို့เนาะဆိုတော့သက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံတွေရဲ့အကြီးအကဲเนาะဝန်ထမ်းအကြီးအကဲတွေညွှန်ကြားမှုတွေဒါမျိုးတွေထိအောင်သွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဥပဒေတွေကเนาะဒါ master ဒီလက်ကုံပေါ့
မာစာဒီလက်ကုပ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ပို့ facility နဲ့ပတ်သက်တဲ့ requirement တွေပါလိမ့်ရှိလေနော်ပို့ facility နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေပါလိမ့်ရှိတယ်အတူတူပဲသူတို့ကလည်းပါတီ ISPS code ကို follow လုပ်အောင် share comply နော်ရှေ့မှာကျွန်တော်ခဏပြောပါတယ် share နဲ့ပြောတာဒီမလုပ်မနေရလုပ်ကိုလုပ်အောင်နော် within the territory regulation apply ပို့ facility security assessment carry out review and approve နော်ပါတီနော်ပို့ facility security assessment လုပ်အောင်ဒါကျွန်တော်သင်္ဘောတွေမှာလို့ပဲ security assessment လုပ်တယ်ဆိုတာဒါက security နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လုပ်ထားတာကောင်းရဲ့လားမကောင်းလား assessment လုပ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ခဏပြောပါတယ် somewhere စစ်တာပဲเนาะအဲဒါ somewhere စစ်တယ်လို့မပြောဘူးပေါ့ security level မှာဒါလက်ခံနိုင်တဲ့အနေအထားရှိရလားเนาะဘာရှိရမလဲပို့ facility security plan ရှိရမယ်เนาะ plan တွေရှိရမယ်အဲ့တော့ပြီး declarations of security เนาะ declaration of security ကိုကျွန်တော်ကအများအား declare လုပ်အဲ့တော့ declaration of security ဆိုတာဘာလဲ declaration of security ဆိုတာသင်္ဘောနဲ့စိတ်ကန်းနဲ့ကြားထဲမှာเนาะ तू ကဘာတွေတာဝန်ယူမလဲကိုကဘာတွေတာဝန်ယူမလဲเนาะအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะကျွန်တော်တို့ကနှစ်ဖက်ပေါ့ declare လုပ်ပြီးတော့เนาะဘယ်သူကဘာလုပ်မလဲ agree လုပ်ထားတာပေါ့เนาะ तू ကဘာလုပ်မလဲကိုကဘာလုပ်မလဲအဲ့ဒါကို agree လုပ်ထားတဲ့ plan ဖြစ်ပါเนาะโอเคဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကเนาะဒီ ISPS နဲ့ပတ်သက်တဲ့ chapter ပြီးပြီလို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရပါတယ်เนาะ alternative security agreement ဆိုတာတော့သက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံတွေကเนาะဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ISPS ကိုထည့်ရအတိုင်းပြောထားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့เนาะသူက alternative လုပ်လို့ရတယ်တကယ်တမ်းကျတော့ပုံမြင့်တဲ့ level ပေါ့เนาะခုနကကျွန်တော်ဇလန်းမှာပြောခဲ့သလိုတောက်လျှောက်ကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုပဲเนาะအမေရိကတို့ဒီအမေရိကတို့ယူရိုပနိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်တော့ security level တွေကဒီထက်မကမြင့်တဲ့ဟာမျိုးတွေလည်းရှိနိုင်တယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတော့ alternative agreement တွေ arrangement တွေနဲ့လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတာလေးကိုပြောထားเนาะအဲကြောင့်11.2 ကတော့เนาะတနည်းအားဖြင့်တော့ပြောမှဆိုရင်တော့ security နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလို့ကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်เนาะ11.2 ရပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒါပြီးတလောက်ဖြစ်သွားပြီเนาะ chapter 12ပဲရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့အချိန်လေးနည်းနည်းเนาะခုလိုကလမ်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်เนาะ0နည်းနည်းလေးစိတ်ဝင်စားတော့ ISPS နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေး9/11/2001. 4 planes change America and the world forever. 19 men armed with box cutter knives strike a stunning blow against the mightiest superpower on the planet. Now investigators must discover how the multi-billion-dollar security apparatus of the US military, intelligence and aviation authorities could be totally blindsided by a simple plot that exploits fatal gaps in their defenses. Disasters don't just happen. They are triggered by a chain of critical events. Unravel the fateful decisions in those final seconds from disaster. The United States, New York, Griffiths Air Force Base. September 11th, 2001, 7 a.m. America prepares for war. Operation Vigilant Guardian will simulate an attack coming in from across the nation's borders. We have periodic air defense exercises. You can call them war games if you will. Colonel. Air Force Colonel Bob Marr is in charge of the Northeast Air Defense Sector. He's responsible for 2.5 million square kilometers of airspace, covering Washington, D.C. and New York in the east, all the way past Chicago in the middle of the country. We practice all of our procedures so that if we ever did have to go to war. American Airlines Flight 11 will be one of over 5,000 commercial flights in the skies within the next hour. 8:02. With thousands of flights in the sky every day. Your phone, and the door won't open. We don't know who's up there. And our number 1 has been staffed, and our 5 has been staffed. 8:35. The plane is not responding to air traffic controllers. And for the last few minutes, it's been deviating from its route towards New York. At the ATC Center on Long Island, Dave Bottiglia
is looking after Sector 42 of New York airspace. I said, oh, this is going to be a great day. Sector 42 is not. Do you want F-15s out? Yeah, F-15s are ordered. The request is so unusual, it reaches Colonel Marr. The military think it could be part of the training scenario that they're expecting. It's unique for the line controller to request military assistance. They would normally have to pass through the FAA command lines. 8:43 a.m. On board American 11, flight attendant Betty Ong has been doing her best to let people on the ground know what's happening on the plane. I can't get into the cockpit. Is anybody still there? We are, absolutely. You're doing a great job. Just stay calm, okay, Betty? What's going on, honey? Okay. Aircraft is erratic again. Robin, you're erratic. Betty, talk to me. Betty, are you there? I think we might have lost her. 8:46. American Airlines Flight 11 crashes into the North Tower of the World Trade Center, hitting the building between the 93rd and 99th floors. 8:50. And in my mind, of course, I knew that could not be a small aircraft. I have in my gut a bad feeling. The transponder code has already changed. He was actually counting it out now. Panic spreads around lower Manhattan. Colonel Bob Marr is shocked to see the reports from the live television news. At that point, our entire mindset shifted. Now New York is under attack. This is no war game. It's the real thing. He sends the F-15s direct to Manhattan. Whatever altitude they need to go for center to make that work is fine with me. But that's the area I want them to go and hold. 9:04. At the FAA Command Center, Ben Sliney, on his first day as National Operations Manager, faces an unimaginable challenge. Now all aircraft in the sky were becoming suspicious to me. Immediately, I ordered a national ground stop order, meaning that no aircraft in the nation could now take off and join our airspace. 9:05 a.m. Primary radar picks up American Airline Flight 77 en route from Washington to LA, and it's miles off course. 11 minutes earlier, the flight had begun to turn away from its planned route when it switched off its transponder and radio contact was lost. Now, just a blip on radar screens. The flight is turned back east, heading towards the nation's capital. The F-15 fighter jets reach Manhattan. It's now a scene of devastation. At the same time, 500 kilometers away, at Langley Air Force Base, Virginia, another two fighter jets, F-16s, are deployed in the hunt for Flight 11. At 9:32, American Flight 77 is still heading east towards the nation's capital. We had 11 reports of hijacked aircraft in the area. And so we're trying to determine which ones were more credible and which ones weren't. That's when we said about the best we can do is assume that perhaps Washington, D.C. is going to be a target. Only at 9:36, when they are 240 kilometers from Washington, D.C.,
are the jets vectored towards American 77 and Washington airspace. .37 a.m. Unprecedented move. 110-story South Tower collapsed. Changed its transponder code. Heading from Newark to San Francisco, the flight had been contacted 20 minutes earlier by United ground staff, warning the pilots of possible intrusions into the cockpit. 9:59. At the World Trade Center. Oh, there it goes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 . The 110-story South Tower collapses. And air traffic controllers are now trying to work out if United 93 has been hijacked. Even at that late juncture, The nation's capital. In the space of just 102 minutes, the 4 hijacked planes have claimed the lives of almost 3,000 people. Okay ပါเนาะဆရာတို့ဒါဆိုရင်တို့ထုံးစံတိုင်းပဲเนาะပထမတစ်ပိုင်းကိုဒီ ISPS နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ enhanced security measure ကိုเนาะဒါနဲ့ကျွန်တော်ဖြတ်ထားမယ်ဖြတ်ထားပြီးရင်ပြီးမှနောက်တစ်ပိုင်းကကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့เนาะကျန်တာလေးကိုကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့သွားပါမယ်